Стохка Нохчийчохь лечкъийра Ӏедална муьтӀахь боцу нах. Бовзуш боцчу блогерийн агӀончашна тӀаьхьабевлла лиира. Ницкъ бира меттигерчу бахархошна холмачарна лелийнарш пачхьалкхан телевизионе балош, церан гечдарш дехийтира. Иштта федерал бюджетан ахчанах гӀишлош йира, ткъа дуьйцура Кадыров Ахьмадан фондан чоьтах хьалийна бохуш. Кавказ.Реалии материалехь дуьйцу шира коьртачу жамӀех лаьцна. Спецоперацеш, нах лецарш. Оьрсийчоьнан регионашлахь Нохчийчоь уггар кхерамза республика ю олура масийттаза шен дӀахьедаршкахь мехкан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Бакъду, даханчу шарахь уггар синтемечу республикан имидж талхийра махкахь хиллачу йиъ контртерроран операцино, цхьана терроран тохаро. ГӀадужу-беттан 11-чохь Нохчийчуьрчу Серноводскан кӀоштарчу Ассиновскехь ши стаг вийра. Ӏедалхоша тӀемалой бара уьш аьлла дӀакхайкхийра. Вара царалахь Байдуллаев Казбек. Кхин а ши де даьлча, гӀадужу-беттан 13-чохь Соьлжа-ГӀаларчу Октябрьскан кӀоштахь вийра виъ стаг. Ницкъахоша гӀаттамхой бара уьш аьлла дӀахьедира юха. 1996-гӀа шарера Цураев Мухьаммад, 1992-гӀа шарера Магомаев Мухьаммад, 1992-гӀа шарера Муртазалиев Рамзан, 1998-гӀа шарера Имамурзиев Майрбек хиллера уьш. Берриш Нохчийчоьнан бахархой бара. Хьалха Шемахь хилла аьлла оперативан базехь язбина лехамашкахь хиллера уьш, чӀагӀдора Кадыровс. ГӀуран-беттан 16-чохь ТӀехьа-Мартан кӀоштахь юха а тӀемало вийна аьлла дӀахьедира, Байдуллаев Казбек ву бохура иза юха а. Официал версица караваха реза ца хиллера Байдуллаев, тӀаккха полисхошна дуьхьал граната кхосса дагахь хиллера иза, ницкъахоша герз тоьхна вийра. Иштта шина баттахь шозза байинчеран могӀарехь хьахийра иза. Соьлжа-ГӀалахь керлачу шаран база дӀа а хӀоттийна, шира шо дерзорах дӀакхайкхо а ца кхиира нохчийн Ӏедалхой. Мехкан коьртачу шахьарахь ППС-н белхахоша тӀелатар дира гӀуран-беттан 28-чохь. Цунна бехке вира ТимурзиевгӀеран ши ваша Хьасан, Хьусайн. Оцу инцидентехь цхьа полисхо вийра, шолгӀачунна чевнаш йира. Зулам динчу меттигехь вийра ши а ваша. Нохчийчоьнан Ӏедалхоша ТимурзиевгӀарна чӀир кхайкхае аьлла кхайкхам бира, ткъа Кадыровн дешнаш тесна дитира Москвахь а. Стохка лоьцуш бара Нохчийчохь хиллачу шолгӀачу тӀамехь дакъа лаьцнарш цхьаьна. ГӀаттамхошлахь хилла аьлла, шеконаш хилла Мескер-Юьртара вахархо лецира зазадоккху-беттан 24-чохь. ГӀадужу-беттан 26-чохь Ростов-гӀалахь лецира Датмирзаев Адам, Ашханов Муса, изза бехкаш дехкина. Оццу юкъанна Владимирскан кӀоштахь дӀалецира Нохчийчуьра вахархо Башаев Майрбек. 2000-чу шарахь десантхошна тӀелатар дина ву иза аьлла, шеконаш кхоллаеллера цуьнан хьокъехь. ТӀаьххьара лахьан-беттан 33-чохь дӀакхайкхира, полисхойн версица буьйранча Басаев Шемалан, Хаттабан тобанашкахь дакъа лаьцна ву аьлла, Идалов Саламбек, Асланбек лаьцна аьлла. Чепсуркаевн гӀуллакх, нах лечкъор. Оппозицин каналашка блогершца уьйраш хилла аьлла, шеконашца леца болийра 2020-чу шарахь нах. Гезгмашин баттахь гӀараделира Ӏадат телеграм-каналан модератор Чепсуркаев Салман лачкъийна вигарх. Цунна тӀехь сийсазалла лелош яьккхина видео яржийра социал машанашкахь. Нохчийчоьнан муфтис Межиев Салахьа цунна дина таӀзар догӀуш дина ду элира. Стенгахь ву тахана жигархо хууш дац. Европан адамийн бакъонийн кхелехь Оьрсийчоьнан векалша тӀе ца дуьту иза къайлаваккхарна шаьш гунахь хилар. Чепсуркаев воцург стохка гезгмашин баттахь мел лахара Нохчийчуьра 53 стаг вигира лачкъийна. Ӏедална критикаш байар. Даханчу шарахь хааме даьккхира Нохчийчоьнан куьйгалхочун критикина Малхбузера Европерчу пачхьалкхашкахь масех стаг вийна аьлла. Чиллан баттахь Францин Лилль-гӀалахь вийна карийра нохчо Алиев Ӏимран. Товбеца баттахь Австрин Герасдорф-гӀалахь герз диттина вийра блогер Умаров Мамихан. Иза вийна аьлла кхоллаеллачу шеконашца лаьцна ву Нохчийчуьра ши стаг: Ахтаев СарӀел, Магомадов Салман. Чиллан беттан 26-чохь вен Ӏалашонца тӀелатар дира Швецехь оппозицин блогерна Абдурахманов Тумсона. Оцу гӀуллакхна тӀехула лаьцна хиллачу Нохчийчуьрчу вахархочунна Мамаев Русланна 10 шо хан туьйхира карарчу беттан 8-чохь. Ткъа цуьнца декъехь хиллачу Шапиева Эльмирина 8 шо кхайкхира. Лаьцна кхеле хӀиттинчу нахе гечдарш дехийтира даханчу шарахь. Пачхьалкхан Грозный телеканалехь кест-кеста гойту бертаза камера хьалха хӀиттош дохко буьйлуьйту нах. Дукха хьолахь телеканалан сюжеташкахь гойтура палтош нахана тӀеихина я къепе йохийна аьлла бехке бина нах. Санкцеш. 2020-чу шарахь Американ Цхьаьнатоьхна Штаташ санкцийн тептаре ваьккхира Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан, цо адамийн бакъонаш хьоьшуш аьлла. Санкцеш хьакхаелира цуьнан хӀусамненах Кадырова Мединех, церан шина йоӀах Кадырова Ӏайшатах, Каринех. ГӀура беттан 10-чохь Американо санкцийн Ӏаьржа тептаршка яьккхира «Ахмат» футболан клуб Магнитский глобалан актан бух тӀехь. Адамийн бакъонаш хьоьжуш хиларца Ӏорабевлла нах яц бохучу тептаре. Иштта санкцеш кхайкхира «Мегастрой Инвест», Нохчийн минералан хиш компанешна, ийначу кепехь латарийн промоутерна «Абсолют Чемпионшип Ахмат» компанина. Оцу дийнахь Британино санкцеш юкъавахийтира Нохчийчоьнан парламентан спикер Даудов Мухьаммад, Устрада-ГӀалин полицин декъан хьаькам лаьттина Катаев Аюб, республикан чоьхьарчу гӀуллакхийн министран хьалхара гӀовс Алаудинов Апти. Кадыровн гергара нах цӀераш хийцар. Санкцеш новкъарло ца йира республикан урхалхочун шен гергара нах Ӏедалхойн даржашка бало. Спортан министр ватира Кадыровс шен вешин кӀант Кадыров Хьамзат. Ткъа йоккхахйолу йоӀ Ӏайшат культуран министран хьалхара гӀовс хилира. Берийн бошмаш, школаш, культурин хӀусамаш ца ягарйича, Нохчийчохь 346 урам бу КадыровгӀеран цӀийнах мел болчийн цӀарах аьлла ларарш дира стохка журналисташа. Масала, Бачи-Юьртара спорткомплекс Кадыровн 15 шо долчу кӀентан цӀарах ю аьлла дӀакхайкхира ГӀура баттахь. Мангал беттан юьххьехь регионерчу Кадыров Ахьмадан цӀарах йолчу фондо 2026-чу шеран жамӀаш довзийтира. Цаьрца а догӀуш, фондан 6 миллиард соьман пайда хиллера. Кавказ.Реалино яздира шен материалашкахь, фондо кхочушйина бохуш Ӏедалхоша кхайкхош йолчу проектех дукхахьерш пачхьалкхан бюджетан ахчанах йина ю аьлла. 2020-гӀа шо карадеачхьана динчу зерашца, Нохчийчоь Къилбаседа ХӀирийчоь уггар маьрша, паргӀат республикаш ю зуламаш дарзийча аьлла дӀакхайкхира гӀадужу баттахь.